Subconscious overloaded. Careful. Hey Leute, ich kann es fast nicht glauben. Ich freue mich so. Ich kann nämlich im Germania-Flug ins Cockpit hocken und das den ganzen Flug. Und das Beste ist, ich darf filmen dazu und nehme euch mit. Es ist unglaublich schwer, nämlich, dass man das schafft. Ich kann ins Cockpit hocken und ich bin so happy, dass ich das machen kann. Hallo, ich bin der Adi, freut mich. Mega cool. Ja, komm rein. Ja, danke vielmals. Du weißt du schon, was du darfst filmen und was nicht? Ungefähr, ja. Oh, das ist perfekt. Perfekt. Es geht jetzt gleich los. Und das Beste habe ich euch gar noch nicht gesagt am Ganzen. Ihr könnt ein Kommentar hinterlassen und 2 Flüge gewinnen von Germania Schweiz ab Zürich. Einfach Kommentare hinterlassen und jetzt das Video genießen. Ja, wir starten von der Bahn 16. Ich bin schon relativ nervös und ich freue mich extrem. Jetzt geht's gerade los. Take me away to Neverland, where colors fade my disbelief and make me forget my memory. Rent a car you can't afford, put on a song that we both know, let your hair out in the wind. We'll still be up, don't care about the place we found. We'll still be up, we're in this together. Both fall down, doesn't matter, so goes on. 'Cause we will still be high when the lights out. Also die Piloten essen auch während dem Flug, die kommen also auch über. Ich habe jetzt sogar Essen da ins Cockpit geliefert bekommen. Und jetzt kann ich im Cockpit essen, das ist unglaublich. Ja, ist noch spannend, beide Piloten essen einerseits unterschiedlich, andererseits auch nicht das Gleiche, falls jetzt irgendwie das Essen verdorben wäre, dass einer immer noch ganz fit ist. Also macht Sinn, oder? Aber ich habe mir das noch nie überlegt. Ja, sonst steuern wir an, da ist das Gas, oder, sozusagen. Genau, ja, wir haben hier das Gas. Da ganz auf meiner Seite haben wir einen sogenannten Sidestick. Den hat der Kollege auf der linken Seite natürlich genau gleich. Dann können wir manuell fliegen. Im Moment fliegt der Autopilot. Das bewegt sich hier beim Airbus auch nicht. Und wie gesagt, wieder über das Autopilot-Panel, wo wir den Autopilot können bedienen und ihm können Befehl geben, wie genau dass er jetzt uns das Ziel soll bringen. Da unten ist noch das Ruder, oder? Genau, das ist das, was wir auch noch machen können. Mit den Füßen können wir den Flüger und die Hochachse, das heisst über die Achse auch noch steuern. Das brauchen wir eigentlich vor allem für die Landung bei Seitenwindverhältnis, wo wir mit dem Ruder den Flüger dann auf die Landebahn ausrichten. Was liebst du am meisten jetzt an deinem Job? Nein, das darfst du nicht jetzt fragen bei dieser Aussicht. Okay. Frag, wenn die Wolken weg sind. Die schönen Sonnenaufgänge. Und ist natürlich genial. Es ist das Technische einerseits, so eine moderne Maschine dürfen zu bedienen. Auf der anderen Seite aber auch die wunderschönen Gegenden, die wir überfliegen. Die Aussicht jetzt momentan noch ein bisschen bewölkt, wird sich in den nächsten paar Minuten aufklären. Und dann sehen wir das. Ja. Und das natürlich zu allen Tages- und Nachtzeiten ist sehr, sehr eindrücklich. Also in der Zeit, wo du jetzt mir alles erklärt hast, hast du jetzt keine Aufgabe mehr gehabt, oder wie läuft das? Genau, bei uns läuft es immer so, dass wir eigentlich normalerweise die Arbeit teilen. Jetzt für den speziellen Fall, wo ich hier in diesem V-Log mitwirken darf, habe ich unserem Kapitän meine momentanen Aufgaben dürfen abgeben und er übernimmt jetzt im Moment den Funk und alles Flügerische. Und Also das, alle sind safe immer. Die sind absolut safe. Ja, jetzt ist es mega cool. Jetzt ist im Flüger fast direkt oben an uns. Red, blue, I'm cold red. My service automated, like data running through my veins. Got you distracted, subconscious overloaded. Careful, don't pull the cord on me. No time to stay around. Keep walking till you get out of my face. Regress, restricted access. Herzlichen Dank. Danke Mega dir. Erlebnis gewesen. Herzlichen Dank, wirklich coole Crew gewesen da vorne. Danke für die guten Gespräche. Ja, so einfach geht's nicht. Ja, merci vielmals, dass ihr das Video geschaut habt. Wie immer freuen wir uns, wenn ihr uns folgt. Wenn ihr die Flüge gewinnen wollt, müsst ihr ein Kommentar hinterlassen und ja, schaut mal auf Instagram vorbei. Bis bald!